лару-тӑру пулнине залта янӑракан кӗвӗ те ҫирӗплетет. Шӑпах ҫавнашкал ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа бизнеса аталантармалли ҫӗнӗ центр уҫӑлать те. Вӑл харпӑр хӑй ӗҫне уҫас тӗллевлисене кӗтет. Юридици сӑпачӗсене малашне самай ҫӳллӗрех шайра пулӑшу кӳме палӑртнӑ. Сбербанк енчен уҫнӑ офисӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗнче паянхи куна пирӗн фермерсем, хушма хуҫалӑхсем миллиард укҫа-тенкӗ хӑйсен хуҫалӑхсене аталантарма илчӗҫ. Калас пулсассӑн 20 миллиарда яхӑн. Вӑл питӗ пысӑк укҫа. Малтан психологи енчен ял ҫыннисене йывӑрччӗ, ялти предпринимательсене. Паянхи куна ҫынсем пӗлеҫҫӗ, мӗн вӑл кредит, мӗнле ӑна илмелле, мӗнле ӑна каялла тавӑрса памалла, кредитне илсе мӗнле паянхи куна ӗҫ культурине тепӗр шая ҫӗклесе, алӑ ӗҫсене пӗтерсе механизацилеме. Сире пӗр ҫуртра тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерме пултарӗҫ. Хӑвӑр ӗҫе уҫса ӑна ертсе пырас кӑмӑл пултӑр ҫеҫ. Ҫавӑнпа та бизнес-центра кӗрсенех ҫӗнӗ предприятие регистрацилеме пулӑшӗҫ. Унӑн счетне уҫма, кредит илме сӗнӗҫ. Тӗрлӗ енлӗ консультаци ӗҫӗсем ирттерӗҫ. Кофе ӗҫмелли зонӑра, калаҫу пӳлӗмӗнче, конференц-залра эсир хӑнасене йышӑнма пултаратӑр. Кунта 100 ҫынпа лармалӑх та вырӑн пур. Сирӗн партнерсене бизнеса аталантармалли центрта хапӑл. Ҫакӑнтах Раҫҫей Перекет банкӗ вӗренӳ семинарӗсем ирттерме палӑртать. Паян вӑл 6000 ытла пӗчӗк тата вӑтам бизнес субъекчӗсене пулӑшать. Шупашкарта уҫӑлнӑ бизнеса аталантармалли центр Атӑл-Вятка тӑрӑхӗнче пысӑккисенчен пӗри шутланать. Вӑл республикӑра предпринимательлӗхе аталантарма тивӗҫ.